Rwan amdani, wela i chdi wedyn. Be ddylwn i wneud? Na mynd i chwarae efo tegan fi? Ia. O, reit ta. Ia. O, dwi'n weld. Ia. O ia, well i mi newid. Sewid? Cewid? Newid? Pewid? Dwi'm yn siŵr. Dewid? Cewid? Sewid? Alright, na i newid rwan. Yes, ges i o tro 'na! Ond, ddylwn i cychwyn newid. O, mae hynna actually quite hwyl i ddeud. Newid, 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 pewid. Oh. Dwi dechrau efo pewid pethau rwan. Ond na'n mynd i newid rwan. Yes. Gei fi wneud y jacket yma on. O! Oh, Wel, dwi'm yn siŵr os na dyma sut dwi'n neud jacket ond un sleeve i fewn, dau sleeve i fewn. Reit, gei fi fod os dwi efo trôns glân, achos nath fi anghofio gwisgo rei fi i fora 'ma, a dwi angen trowsus. Na, di trowsus yma, wel, Rei dad di hein i fod. Ww! Cap newydd! I need one! Trôns budur, trowsus cysgu fi, trôns budur. Sdim byd yna. O, di nhw'm yn teimlo fel cap. Trôns fi di nhw! Dyna pam! Oh, rhaid dwi'n gorfod mynd fel hyn, a mam di neud fflich i nhw. Ww, siop fach. Dwi'n meddwl. Dwi'm yn siŵr, ond dwi'n dwi wedi bod o'r ffordd 'ma. Dwi wedi clywed am siop fach, ond dwi'n meddwl na siop fach di hwn. Helo. Helo, babi style. Sorry, Q. Ha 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 ha. Beth chi efo heddiw? Mae bob dim yn yma yn 3 am bunt. Ga i dŵr plîs? A diger a groovy. Cei tad. Ond nei di safio'r diger a groovy tan ti'n cyrraedd adra? Na i tad. O ia, na i cael pres i chi rwan. Diolch. Oce, ta. Bron. Diolch am rywfaint i fi, mam. Croeso. Wel, wel, dim babi delw sy 'ma. Stopia bwlio fi, Josh. Wel iawn, babi mam. Y, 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 y. Paid, paid. Tyd, mae'r training yn dechrau. Ond, ga i yfed hwn gynta? Cei, siŵr. John! Paid. Oce. A brysia. Oce. Helo, rwan mae training yn dechrau, fi eisiau, fi eisiau pob wneud dau lap ar y trac. Dwi wedi cymryd awr o barod. Un munud o hynna. Ti'n mewn pen y ffordd. Tyd. Dwi'n siŵr na awr di hynna. Dwi'n meddwl ti'n anghywir. Dwi'n deud y gwir. Iawn, a tria ddall. Reit ta, pawb i wneud peniad. Be di peniad? Hyn di peniad. Nagor i, nagor i. Fel hyn mae'n neud peniad. Na, dim hynna di. Dafydd, Dafydd. Reit ta, un yn erbyn un, Corey a Josh. Iawn, sir. Ha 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 ha, dwi fy babi babi. O, beth hynna am Josh? Corey a Josh, beth sy'n bod? Bore yma, pan o fi'n mynd i siop, nath mam galw fi yn babi delw, so nath o dechrau chwerthin. Be, di mam chdi'n gweithio yn y siop? Yndi. Paid â poeni, mae mam fi'n galw fi'n babi delw hyn a hyn hefyd. Pwy sy'ch chdi'n hoffi bod efo? Gareth. Gareth a John, un erbyn un. Dewch. Ah! Sori, ti'n taflu to. Ie. Be am drio eto? I'm footballer wyt ti. Sorry. Drio eto, drio ni eto. Cicio di tro yma. Dafydd? Pam ti'n gorfod neud y slow motion? Reit, ta. Dal. Ti'n gwael iawn yn fel droed? Da chdi. Sorry. Owen. Gen i fynd adre, coach. Please. Reit. Oce, na i gael o. Na? Oh! Oh, dyn. Ydy dyn di'n iawn? Stop sefyll. Please. Be mae'n coach, gen i fynd adre. Gen i fynd adre, please. Oh! Ti'n fi'n brifo. Mae'n mhen i. Gen i chydig gans o Diet Coke wedyn. Oce, ond ti eisiau fynd i tŷ fi? Ie. So da ni'n gorfod cerdded all the way lawr y lôn. Iawn. Hei, sgyn ti gan arall Diet Coke? Na, nath fi ffeindio... Oh! Na, ffeindio dad yn yfed un o'r Carlings ma. Mae'n edrych yn neis, yndi? Come on. Be oedd yn nhw? Fi weld. Diolch ar ochr yma? Na. 4% o alcohol. Gol! O. Dafydd gol, dio. Un ffwr. O. Y Palace, neu be bynnag di enw nhw. Y tîm oedd yn ni eisiau sgorio. Yes! Come on! Efo mwy o hein. Ie. Mae'n neud energy. Sgyn ti fwy? Dwi'm yn siŵr. Ond dwi'n di yfed dim fi eto. Ti eisiau fi? Please. Dwi'n meddwl mae yna dipyn bach mwy yn y Diet Coke ma. Reit, dwi'n mynd i toilet yna. Iawn, ta. Dwi'n rili angen toilet rwan. Helo, diolch am wylio'n ffilm ni. A gobeithio bod chi wedi mwynhau o, de? Ond os dach, nathoch chi gweld yn y ffilm, nathoch chi meddwl na oedden ni'n yfad cwrw, oedden ni'n mynd yfad cwrw'n wir. A gobeithio bod chi ddim am wneud hynna adra. Da ni'n gwybod bod ni wedi gael yn gilydd John, Gareth neu Corey a Dafydd, ond dyna beth da ni'n galw yn gilydd, am bod Corey Jones di o Griffith Street. Felly, mae'n swnio yr un fath i ni. Felly, dyna beth da ni'n galw yn gilydd fel arfer. Felly, diolch am wrando a gobeithio wnaethoch chi enjoy'r ffilm. A mwynhau. Ti di gweld y terfyn cyn i'r diwedd fod. Ond yr unig beth sy'n newydd ydy'r